Thosaigh cúigear Daltaí nua is Scoil an Aingil Choimhéadaí an tseachtain to caite, agus sábháladh post an dara múinteoir sa Scoil Ghaeltachta. Fástaítear múinteoirí de réir líon na naltaí a rastalíonn ar an scoil, agus bhí bualan go gaeilge den scoil seo múinteoir margheall nach raibh ach níonar Daltaí ag freastal ar an scoil. D'aistrigh teaghlach ó Nuacht go dtí an ceantar, agus bhairtí siad abháistí a chur chuig an scoil. Tá inis 40 ag freastal ar an scoil, go leor Daltaí leis an dara múinteoir a choinneáil. So hasí méid feachtas ag túsa tairíonn sin le páistéala bhealúthan na scála, dá freil borbána síochta sogén spáranachtaí leis sin na dhéanú, ní riúí lein a ríthe tairí sin na dhéanú ach an chartans way hard firmid scéal go raibh cúigear fáiste le táisirt sa scáil, cúigear fáiste ón Ukraine agus bhí méid meilt sin na sásta. Is as an Ukraine mé, Tá mé freastal ar an scoil seo le dheabhlaíonn, Tá mé sásta go bhfuil baistí eile sa scoil seo anois. Bhí mé éidir sásta nó chuúla mé go bhfuil duine eile go le bheith i rang a chuig lom, má me sé an tain duine a bhí i rang a chuig go dtí seo. Tá beirt gisa uair sa rang linne agus tá muidir codú lá a bheith ag ólam na gaeilge agus a bheith mar thara mai acu. Is as an Ukraine mé, Tá mo chuí is tééis a gaeilge. Leanhí an scoil a ré i ggéirí Daltaí nua a bhealú agus ag codú leis na Daltaí nua seo socrú isteach. Catherine ní Nuacht Cúla4 an chéadú.